mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amukka hana punemjari ngasi su aikoina mayamgi damaktani haidana phulohora story ama puduna laksari wari asili thokjarapa matamda soikiba langkiba kaya yaurabasu mayamna puksel sauna ngakpiu aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba amataga mari lenana ijaba wari nasadi bahapna mapung phana sagasaduna ataba singidamakta ngihaktang pothanabgidamakta ayibana ijarappa wari amakhakni phare mayam adudi ngasigi wari asi hongnaba thaujaраklagi ngasigi wari asigi maming imoinu latpa maiba asumna numidang wairamgi matamni khoidom mahaksu thabak asi wahan halakpani masasi wasuwari lawbukum luba matamda haurakliba napi singnang mayam singado pengba matamda khoidom asuki matik yamna warabani khoidom gi hek mamang thangba saruk adomda laikai gi mangpham ama lei haibadi makhoi gi konthong adu gi hek mayok nabada laikai gi mangpham ama lei asumna mangpham asi gi maya se hek yoksilapa matamda khoidom na sumna hairai mangpham asi sadringai matamda laikai sidaina su sadana ba haidana yamna kan hek haijabane adubu khul laikai gi miyo singna nangki napa aujarabasu nangi pata pamba lamnati mafam jaga sida sadragadi kadai waida sagadori banu hairaga khulgi ahalaman singa si suai nangang basak baga amat hek tabidi khulgi misi mina thomdai gi matamda tawrakliba pirakliba sakina maya masidi khulgi miyo singadi kari gumba amata su khangdrabani do itai inaw khakta lejaba imong asida khulgi misi mina thomdai gi matamda pirakliba sakina maya masidi khangba lakpaga ngamba sanati adubu matam kharagi matungda muksu mafam jaga si amuk hongdoktuna saro haidragadi mafam jaga sida sabasi sathok khotokpa matamda suisasi ka hena nungai ba soide do mangpham ka hek mayok na ba haibasi su thabak chathok khotokpa matamda mayok naraga sapasi su nungai ba honade wanthona luga dorida asi hairaga khoidum mahaki masasi adum mahaksu sanglapani konthong adu tamna mahaki nupi sonia su thabai inkhang khara tawduna lairami khoidum lakpo ubada mahakna sung hairai hala bro hale isa singa sidiam na wai kari gino khangde isa na wan hek halapa matamda mamang da laijiba sigi mangpham ase hek uba matamde isa si gyan menga mat hek tadi laikai gi lairiba halaman singa sisu ngang ba sakpa sisu pak ne hekta amata sulaudabani khangdreda ahal singa sisu ngang na sakna bada pak ne hekta nena tan hekta ngang ba sisu yadabani na nang thabak ado kyam wali loi kadaba thabak budi loi kadawri loisilo isasi yamna wari ngasidi sagado khara ngantana saraga pothana batausi angang singi boarding gi fees dusu hayeng angsi sipi daba yarodrine matam surak labana tro surak labani fare hayeng angsi to pina batawrasi asi hairaga matai manau ani dusang minarakpani sumna imung de hek yawba matamda khoidumna sumna hirai laikai gi lairiba mangpham asisu masidai sida sagum si haidana aina phana kan hek yepani laikai gi halaman singa sisu yaba kobo lekhidabani tabak chathok khotok matamda mangpham na hana mayuk naraga sapasisu tabak chathok khotok matamda yamna nungaiti hai swaibani laikai gi halaman singsi aikhoi gi yum asida hena yengsinbagum tawi lairiba laikai gi langpak masi asida saba yabani adubu sida hekta mangpham asi sajili laikai gi mangpham lairiba si lampak lairiba maike somasida lampak asida saw haibani adubu laikai gi halaman singasi aina ngangba sakpa semata su tahadri lampak lairiba maike somasidi angang sana khona tawringai matamda mi asiba poloibado nungai te haidana ahalaman singasina kange dekta yeli maduda aina su mafam jaga sida isu thabain khang jathokpa matamda nungai roi haidana yamna kan hek yepani moisu kasu thoina su wa budi ngangak te haibabu wa ngangak traga su mafam jaga sida hekta mangpham asi sajengkre
ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯕꯨ ꯂꯩꯕꯗ ꯇꯟꯕꯨ ꯇꯜꯂꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯐꯔꯦꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯑꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯈꯤꯅꯥ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅꯁꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯂꯩꯖꯔꯒꯁꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯨꯝꯅꯤꯗꯅ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯣꯏꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯕꯁꯤꯗ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯈꯔ ꯂꯪꯈꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯣꯒꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯪꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯇꯣꯡꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯇꯨꯝꯃꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯗ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯍꯞꯇꯥꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯁꯔꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯔꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯆꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯃꯪꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯏꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯣꯔꯆ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯌꯥꯁꯤ ꯅꯛꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯄꯥꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤ? ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯒꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯪꯐꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯁꯨ ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯇꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯪꯐꯝꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯛꯁꯤꯟꯕ ꯇꯜꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕꯁꯨ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ
ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯁ ꯖꯥꯠ-ꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯏꯗꯣꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯖꯥꯠ-ꯖꯥꯠ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯏꯗꯣꯝꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯁꯨ ꯆꯛ-ꯆꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯣꯒꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯣꯒꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯃꯆꯦꯠ-ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯐꯪꯗꯤ ꯐꯪꯂꯦꯗꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯔꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯉꯥꯡꯁꯪ-ꯉꯥꯡꯕ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯅ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯆꯦꯠ-ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔ ꯈꯨꯟꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯂꯥꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯔꯛꯏꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ? ꯁꯔꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯖꯥꯠ-ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯅ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯕꯅ ꯐꯩꯗ, ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯅ ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯪꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯁꯪꯉꯒ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯞꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯗꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ, ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯇꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ, ꯅꯪ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯔ ꯐꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯖ꯭ꯔꯦꯡ ꯈꯔ ꯈꯨꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ, ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯄꯦꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯥꯛꯁꯨ ꯂꯦꯞꯆꯕ ꯁꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯅ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯇꯝ ꯈꯔ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏꯕ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯔꯥ? ꯐꯔꯦꯗ, ꯏꯟꯒꯦ ꯏꯟꯅꯔꯛꯁꯅꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯊꯟꯇ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ
gam launa hekta thingjingkhribasi timu laimu mayamsing asi sangkhrabra iben imoinu leiriba somdaga muk changurabadi aise pap sen bahaibada muk oikadoribani timu laimu mayamsing asiga iben imoinuga khusamna hanba yaroi moigi sumaina sum tawgadragadi aisu kona thangda khudong thibasi mathang tholakpa yaribani iben imoinu su aigi nupi asina hinglingai matamda lalambadu makha tana dumak latlibani aisu aduga nongma natraga nongmadi laikai lairiba iben imoinugi mahaki murti nongna sabasi sidagi maset ama puraklaba matamda yumda thamba ai madumadi ai tasengna pami tasengna iben imoinugi khubamni haidana mayamna latnariba singasi aisu puraklaga thamba pami aduga muksu iben imoinu sulali aduga lai phatabasu sanagi haidana wakhalda sukhali fareda imungda sanamahi laina sanariba lai mayam singasidi kamai toribasina hoida kanana kari hairakadoribano ai ithanta khaktani khangadoribasi asi hairaga Seturam mahaksu lai sananaba haidana tauba horakli kaagi mai singasi loina muthalli aduga kendal ama khaktang thalaba matungda mahaksu lai khuramnaba haidana tauba horakpani asuna tauba matamda mamang thangba saruga somsida mahakna lai sonba horakpada kok launa kanagumba hanubi amana sapagi khonjela si lepa letana tarakpani maduda Seturamna mapala sida kok launa saliba sina kari no sibo kari gumba mathep oiramoida oiramoi asi hairaga Seturam mahaki wakhalda jaja yamna khanduna makha tana lai asi sanaba horakle asumna kai keno khara sonba khotpa horakpa matam aduda yumthak asida kai gumba khara lakpa horakle sahum khara lakladuna yumthak asida krong launa senthok sensin tauraga sanabugumna makhol khara se tarakpani mamang thangba saruk adomda kok launa thinduna sakhibadusu makholga ama thek takhidre mahaki yumthak asida kanagumba miyo khara kosen senduna sanaba aduga maning thong asida kok launa thinba asigumba khonjel asi taba horakpani Seturamna lakte laedana lai asi hairaga Seturam mahaki wakhal asi nungai rakle asumna leiringai matam asida mahaki sakhum thangba sarugadomdo maduda kanagumba amana kok launa thillaga mahaki sakhum thangba maike somasida kosen senbagi khonjel asi lepa leitana tarakpani Seturam hai chalo timulai mu mayam sa chalo yum masi manung asida saptra tawrakpa yaroi nakhoina tawge hairagana mapalda tholaga muktang gyan tana wari watai sanasi asi hairaga Seturam mahaksu makhutta pairiba kendalado mapalda putoktuna tholai yana kharomda asumna yana kharomda hek tholapa matamda mahaki kendalado phutlaun hekta mutki madu uruba matamda Seturam mahaki masasi swai lawi Seturamna ya aina pairakliba kendala siga muthatana kaksu tawri hai chalo asumna muksu hai asumna leiringai matamda mahaki akoibada horiba uwa mayamsing wapal mayamsing aduda suru nethektuna lakpagumna makhol khara sutarakpani Seturamna hai nakhoi aina kauribagi maramdi atai karigumba amata nate aingonda ki akhangna ngalwaiba nate nakhoi hulgi lairiba mangpham asida adum sangaga leigadabani mathangi miyo siba phawbada nakhoi sanglaga leigadabani aduga misimina hek tholakpa matamda mi adugi karigumba posak amadi aina lawdaba yaroidri aduna nakhoi mayam sangdana laikai gi mi amadi soidana hataba yaroidri chalo ngasidagina numit mangani gi manungda laikai gi miyo amadi hataba yaroidri mina hatpa malhangadabani chalo asi hairaga timulai mu mayam singadu tankre Seturam mahaksu machilda murum swalaga dumak lehori asumna leiringai matamda mahaki maning thangba saruk adomda kok haidana muksu taba horakli Seturamna tunglai thoktuna hek yengluba matamda ngaurungnaba phi selaga hanubi ama maning thangba saruk adomda wapal adomda phat changkhibadu mahaksu rakli Seturamna
Karino sidi kari mataunoda aigi wakhalna uribra natraga taseng uribra asi hairaga Seturamna munna yengba matamda mahaki wakhal asi khalaklei oh iben imoino oire aina toriba thabaksing asi ben nangsu khanglabra hoi khangpham thoi laini adubu aigi panda mamadi thungji phawadi sana khikadoribani madu phawadi iben suwana iben su khangba tabani asi hairaga Seturam mamit lagi tingi kakeno khara uramba singadu su udana ba haidana mantra khara swalaga mamaida nan thabada karigumba mata suba phangkidre asum tawdana Seturam imungda sanglai Seturamna phare aisu tumthana ba tawrage tumtharaga isi karigumba kharadi isa se khara nena tagadori lagi tingi thau tawribani haidana tawriba sisu tumpham chafamga mate khangba janati hanadi kasu thudokpa mata tawramdabani handa marak aina kaigumba khara tawba horakpasida aina latliba iben imoinu asisu mathi khara phongba horaklabra mahak asisu yumanung asida ningaidana laibasi waraklabra phare matam khara khajiktangdi warabasuana isu karigumba khara tawdaba yaroidri asi hairaga Seturam mahaksu adumak ningaidana pothakre asomdana laikagi mangpham maya se hek yaurakpa matamda laikagi hui maya masi pulap chen dana mangpham asida hekta pungkhongda kongi mangpham asida timu laimu mayam singasi juru tawraga murum solaga wari watai khara sanabagum tawi nungti khudingi numipu hek tarabadi khulaikagi mio singasi mangpham laijiba maike somse lanthok lansen tawba matamda khara khoktak saba horaklei nong numit ama mani babu mahaki mamana ba khoidom hoida lakpani khoidom hoida lakpa matamda mani babu mahaki masasi akiba amate hek yaudi khoidom hoida prap sanglai aduga khoidom haina kauba horaklei khoidom sulairami Sonia su tholakle Sonia na tamani babu laibra laibani khoidomna itaw lakpabu wari watai kari aise wari khara sanage haidana tawbani handak marakti law suba sisu nanga iga amumuk aikhoigi miyosingse haibadi nangna nekpa miyosing aduga aina nekpa miyosing aduga pulap aigidasu nangi pulap suba aduga nangidasu aigi pulap suba haibadi nangi suba matamdana aigi miyosing aduga pulap suminaba tawsi haidana aise karigumba khara su hagedana lakpani itaw adudi yamna phaba wafamni ado atai di kai tawsabano har khara su lawgadaba laibani handa marak se aisu paisa se khara sinba nangi paisa ga khara khajinaraga napi hidaka tilat hidaka khara lokse aidan hage tawbani ita yabudi yai haibabu aduda hoida tawrasi nangna yaningdabro yaningdraga su kasu thoina kaiba budi laiteda aduda lawse hairagadi adumak lawgadoriba yare ai kasumta akaiba amata laiti lawrasi asi hairagani si wari watai khara sanare ngai haktang lairaba matungda numit asi su tasilakle mani babu salage haidana mahaksu hairakle maduda khoidomna ai asai phok thindo ura yarani da thindokta su adum lehoroda asi hairaga khoidom su lehori mani babu su dum tholakle ngai haktang lairaba matungda numit asi su jara tasingkhrabani mani babu ne hek tholakpa matamda makhoigi mamang thangbada lairiba haibadi khoidumgi mamang thangbada lairiba laikagi mangphamado maduda mamit asi hek misanarore asung hek misanaruba matamda maning thangba sarukadom mangphamgi maning thangba sarukadomda musing muba wangthrang wangba ama lepaga lairambado madu uruba matamda mani babu mahaki masase swai lawi mani babu namune yengsili adubu kanagumba amata sulairamde mani babu na kainoda hojek ni haktangi mamangda lepambadubu aibu karino haipetang changlaga yengsira yengaroigeda amuk natai sadaba khudong thiba amuk tholaklabadi farak tarakadoribani ai sangba yade asi hairaga mahakse adum munna yingduna leirami mahaki tung thangba saruk aduda kanagumba amana tap launa pairakle mani babu khamprek khangi
tung laythok tuna hek yenglubba matamda Jadhop oirami. Jadhopna, "Hai, Mani Babu, nangdi sidai sida kaidoriba?" "Khura, aisi imanaba khoidom hoida lakpani. Laikhaigi mangpham asida asum muna yengamiba." "Hai, mangpham asida kari muna yengibano nangdia? Ha, nati, mangpham asida kaidogba yaurage?" "Khura, kaisu thoidokpabudi tawdida. Aduda mangpham asida kanagumba ama sida tung thangba saruga sida lepaga leiba. Sida tung thangba saruga sida lepaga leirabanina khamprek khangdana asi yengubani. Aduga muksum muna yengsiloraga kanagumba ama tehek leiramdi." Hai, handa marak seran turan ngangnaribasi yare. Mina ka hena ngangnaribasing asi pangtha thajabasu phateko. Fare. Asi hairaga Mani Babu amadi Jadhop lakle. Jadhop na hek lakpa matamda Mani Babu mahaki tung thangba sarugadom da haipe leidana yengi. Jadhop amadi Mani Babu mabani su lakna wari watay adumak sanabani. Mani Babu khara laptakna mangpham adugadi khara thaptorakle. Mani Babu na tung laythok tuna yenglapa matamda mangpham adugi akoibada kanagumba miyoi khara musin muraga koina sanaribado Mani Babu mahaki masasi su uba horaklabani. Mani Babu na, aidi isasi ikida kirada. Fare, lakningba ama wainingba mo jarasano. Aidi isasi yamna hainaroidrida. Asi hairaga Mani Babu mahaksu dumak lai. Ngai haktang lairaba matungda Jadhop mahaki imungda yauri. Jadhop mahaksu ngasidi masasi mamanaba amagi mayumda marup tinaba salubani. Mahaksu masasi halakpa matamda kirum sagali haidana adum lakpani. Asumna Jadhop mahaki nupida masa nungaiti haidana wari watai kharasu sarami. Maduda Jadhop ki nupina, "Nasado nungaitragadi karigi saluribano? Satrasu koktokanidana." "Hai, madusu yaba natene. Aisu imanaba singati narurabanina sataba yadadana salubani. Ngihak saluribasi masi yamna pharabani. Farese. Sagado ngantana saraga hidaguli khara sadragadi yaroidri. Farese." Asi hairaga matai manaw anima wari watai sanaduna leirami. Ngaihaktangi matungda Jadhop mahaksu ahingi matam moisilaabani. Sa ising saraga mahaksu lairingi matam maduda. Asumna Jadhop mahaksu ahingi matam yorokpa matamda mahaki masasi karigumba ama itauk tauraga masasi nungairaktre. Mapalda thoki haidana Jadhopsu mapalda tholakpani. Asumna mapalda hek tholakpa matamda Jadhop mahaki wakhalasi inu nungaiti. Jadhopna, "Aigi sasi karigumba amadi phawida. Fare, aisu karigumba ama phawribasi wakhaldadi inu nungaitida." Fare. Asi haidana Jadhop mapal thokpa loisilaba matungda imungda changi haidana tawrakpa matamni. Jadhop makhoigi konthong thangba saruga somsida kanagumba ama leibagumna mahaki wakhalda phawba horakle. Jadhopna konthong asida kanagumba misak ama leibagumna mahaki wakhal asi phawraga mahaksu konthong asida satningba haibado phawrakle. Asuna Jadhop mahaki wakhalda konthong asida satningba phawraklibasi kari wakhaldagino mahaksu khangdi. Jadhop mahaki wakhal asisu laida phamga amata khangdrabani. Jadhopna, konthong asida kanagumba miyoi khara leibagumna aigi wakhalda phawraklibasina kari haifetang tholaga yengusira. Yenguge. Asi hairaga Jadhop mahaksu mapalda haifet tholaga yengluba matamda mahaki wakhal asi konthonggi mapalda hek thokluba matam asida apunaba amana pubagumna mahaki wakhal asi laitakidri. Jadhop mahaksu mapal asida dum lai. Masasi asum lakpa matamda mahaki masasi kanagumba amana singduna pubagumna kaino kharasu tawba horakli. Jadhop tawriba mawng matawsing asida dumak chatli. Asumna Jadhop mahaksu lakpa matamda mahaki wakhal asi konthong asigi mamang thangbada lanthokduna laklaba matamda mahaki wakhal asida karigumba kharadi adumak khalaktuna aina laibase kadai waidano hairaga wakhaldasu adumak khanba horakpani.
Asumna Jadhok wakhalda khana mahaksu mafam jaga se kadai waidano khallaga mahaksi hana yengluba matamda laikagi mangpham yogduna leirami. Asumna Jadhokna tawramliba mawng matawsing asida mahakki masasi pangkida kiraklabani mahak masa mathanda. Ish, kaino tawriba mawng matawsing asidi farak onthokna takreda. Aidi mataw karamna mafam asida. Ish, asi hairaga Jadhok mahakki wakhal asi khangki kirakle. Mataw karamna mafam jaga asida mahaksu laibano hairaga wakhalda duma khalakpani. Asumna leiringai matamda Jadhok mahakki wakhal asi Pare, aishu yumda hannaba tawrage. Mataw karamna mafam jaga asida aishu laamibano onthokna kikreda. Asi hairaga Jadhok mahaksu mahakki yumda hallage haidana mamaya si laithorapa matamda mamang thangba saruga somsida musinmuba wangthrang wanglabi nupi ama lepaga leirami. Mahaksu nupi asi adum munna yengi. Jadhokna munna yengba matamda nupi asi masak masa somata khangde. Jadhokna, ish, kanano sidia? Nupi asidi kanano? Aidi sasi onthokna kikreda. Haipetang yengsira. Asi hairaga Jadhoksu masasi kina. Mahakki mamangda lepliba nupi ado madugi mamangda do khara tapna sangi. Jadhokna, Ibema, nangbu kanano? Ibema, nangbu kanano? Asi haina Jadhokna hangba matamda nupi asi phatlai silaklaba matamda yamna khan hekta laurakle. Jadhok makhol ado khangyak yakhiba maramna mahakki nakong asi khangpang singkhre. Nakong asi yakhakhibana mahaksu karigumba amate hekta akhidre. Hauzik ngihaktangi mamangda leirambo nupi adosu mafam marang khangdana leiramdre. Jadhokna, Hauzik ngihaktangi mamangda leirambo nupi aduna kadai tana sakraba? Hauzikidubu kadai tana? Asi hairaga Jadhokna mahak masa mathanta kaikeno wakhal asi pangkhanda khanba horakle. Asumna leiringai matamda Jadhokki akoibada nungsit mayam amana sipagi sahum asi Jadhok phangba horakpani. Asumna Jadhok mahaksu nungsit mayam amana sipagi sahum asi phangba matamda mahak masagi wakhal asi asukki matik yamna kirami. Jadhokna, ish, nungsit mayam asidi nungsit si onthokna kanna sikreda. Asi hairaga Jadhok mahakki wakhal asi pangkida kiba horaklabani. Jadhokna asumna leiringai matamda mahakki tungthangba saruga somsida kanagumba nupi amana aisida lei haibagi matagumna makhonjel asi nik launa ngangbagumna makhol khara tarakle. Jadhok nakong asi yaikhakrabani. Adubu soli mali tarakpa matam aduda Jadhok basu haipet laithoktuna yengluba matamda mangpham aduda lairamliba phibam adu asukki matik yamna kire. Jadhok mangphamgi akoibaduda mahaksu mahakki masa asi miengpham hek thammure. Mangphamgi akoibaduda kanagumba nupi amagi phibamda yenghaidraba mataw amada lepaga leirambado Jadhok mahakki masa asi kithikirum yamna tawraklabani. Jadhokna, ish, mangpham asida lepaga leiriba nupi asi kanano? Aibu kanano sibu kanano? Asi hairaga Jadhok mahakki masa asi satlagi haidana tawba matamda timu laimu mayamsing adusu mafam marang amata khangdana sakhiba yaroi haibagi matagumna Jadhok mahakki masa asi khangpha pharaga timu laimu mayamsing aduna konsinduna thamkhre. Jadhok asumna hek tawba matamda mahakki masa asi masasu nabaga sakki haiba phawbada ngamdre. Timu laimu mayamsing asina Jadhokki akoibada koiduna damak laikre. Jadhok soigi thawajadi kambiyo haidana masilda damak soli. Adubu timu laimu mayamsing aduna makhel langna mahakki masa asi pongyom singkhre. Jadhok mahakki masa asi kibe mandana mahakki masa asi thak niktuna khangduna leiringai matamda tungthangba saruktagi kanagumba nupi amana mahakki masa asi sakhiba yaroi haibagi matagumna pharaga Jadhok mahakki masa asi phajinduna dumak thamkhre. Asumna leiringai matamda Jadhok mahakki wakhal asisu mapung phana masasi wakhal soikre. Asumna Jadhok mahakki wakhal asi wakhal soiduna leiringai matamda kanagumba misak amana mahakki tungthangba saruk asida nungtum amana yamna khan hekta sujilakpani. Jadhok makhada laimaida wakhal mangduna dumak taduna lai. Asumna Jadhok wakhal mangduna leiringai matamda timu laimu mayamsing asina nungtum mayam ama puraklaba matamda yamna kana makhol hauna timu laimu mayamsing asi makhol thokna noi.
ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯇꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯖꯥꯗꯣꯕꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯖꯥꯗꯣꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯥꯗꯣꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯃꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯥꯗꯣꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯔꯦ꯫ ꯖꯥꯗꯣꯕꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯡꯅꯩ꯫ ꯖꯥꯗꯣꯕꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ? ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯈꯇꯪ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯪꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯞꯇꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯤꯕꯅꯤꯅ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯗ ꯈꯔꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯔꯞ ꯇꯧꯏ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯥꯗꯣꯕꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯛ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯖꯥꯗꯣꯕꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯥꯗꯣꯕꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯂꯒ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯣꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯖꯥꯗꯣꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯟꯁꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔ ꯁꯔꯨ ꯃꯆꯦꯠꯈꯔ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯊꯪꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯞꯇ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯞꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯖꯥꯗꯣꯕꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯞ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯟꯁꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ, ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯟꯁꯥ ꯁꯔꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯅꯍꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯎꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯎꯔꯝꯃꯣꯏꯗ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯛꯄ ꯆꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤನ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯚꯥꯞꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ, ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯪꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯦꯇꯤꯡ ꯁꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯁꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯇꯨꯔꯥꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯁꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯗꯣꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯥꯗꯣꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯥꯗꯣꯕꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫
Seturam madu urakpa matamda Seturam mahaki wakhalasi kari gumba amadi khalakle. Jadhop ki makuta pairakliba do karino haidana muna yengluba matamda mahaki makok asi oirami. Seturamna "Hei, aigi kok natra? Mani, aigi kok ni." Asi haina adum lauba matamda taibang phauna adum lauraba mali. Seturam mahaki masasi urum sarum daurambadusu mikap phat tholakle. Lairiba nahasing adusu ingangakle. Mama Seturam. Kaino mama na murum solibado. Aigi kok ni haibagumna su tawi. Ai bo hauji kai haikige. Isa se gyamen ga mate hek tadre daibo. Handa marakasi tumba mase saba mase disasi moonga ma ita tadrabani. Aduna manghadasu seran turan wakhal mayam ama khallaga isi handa marakasi uba matamda su isasi mangha so kaya nungaiti. Mang thong asi khara thuna thingjilaga aikhoi su yumda khara thuna sangnaba tawrasido. Nakhoi bu kari kaigi? Mama, hoi adusu pam. Khara thuna sangba haibasinadi pharibani mama. Hoi. Adum hek tawrasi bungo hoi. Isasi aisu nungaiti. Asi hairaga Seturam mahaksu prap solaga sangnaba haidana mayam asi haiba horakpa matamda Seturam gi nakalda leiriba mai kurong launa saktuna leiriba Jadhop ki asi baksang adusu kanagumba amana mainungdagi yamna kana lauba horakpani. Mayam asi khampre khangi tawriba moma tawsing asi karino haidana Seturam mahaki masadasu khanba horakle. Seturamna karino da angangsa nakhoi sengkhinu tarakliba khonjel asi aidi asum khanbada Jadhop asi thawai si ningamda siba soidan oiramgadaba mali naraga kholaga sibaduna makhal amaromda phai adubu asigi khusi asidi laikai gi mio sing asi awa phamda soidana tahannaba mahaksu tauba mali khara thuna loisilaga ikhoisu yumda kanaba tawrasiko asi hairaga yumda kanaba haidana marang tawrakpani khudumsu adumak mathomangam pangthokpado dumak yawi asumna ngai haktangi matungda lai khuramba sisu mangthong thingbado matik sana phajana loisilaba matungda makhoisu mayumda satnaba haidana tawrakpani asumna makhoisu kaino khara tawba yaba tawraba matungda mangthong thingbasi loisili angangsa aikhoisu lai khurambasi loisilabanina satnaba tawrasida mangthong thingbasi su loisile asi hairaga makhoisu hannaba haidana tawrakpa matamni asumna leiringai matam maduda mangmai asisu brang launa hekta horaga mathanda sakhalai mayam asi madu yengluba matamda ngakpana su kham thengle kari mata langonoda tawriba moma tawsing asidi mama asibu karino khoidumna hairakpani maduda Seturamna kaisu tawro ising asi khara sokalaga hekta haijilaga dumak muthasi asi hairaga mai adu muthatli ngai haktangi matungda makhoisu mayumda hanarakle asumna numidangi matamni mang leiriba maike somsi tumnaba amata ngamdre mang manakta leiruba khoidom hoidi masasi pungkida kirabani mang manak asida pungjal thinbagi makholase hekta lepa leitana tarakle madugi sumathakta mang leiriba maike somasida kanagumba miyoi kharana koina tengthana oibagumna makhol kharasu tarakpagumba ngasigumba khonjela si lepa leitana sum tarakle khoidumna hai tabra mangpham jaga asida tariba makhon mayam asi mangpham jaga asida tarakliba khonjel mayam asi nang buta dabro asumna Sonia da hairakpani Sonia na taye aidi onthona hina khidreda hai handakti mama Jadhop leitabasi karigumba amadi itau tawiko aidi sasi amnaki asi haidana leiringai matamda makhogi konthongse si sakhre aduga kanagumba mana yamna kan hekta prap sensilaklaba matamda thong asi yamna kan hekta kaubagi makholgumba khara taba horakpani makhol asi hekta rappa matamda makhoi ani dia suki matik yamna kire kaino thong asi kanagumba mana kaubagum tawra ibasi karino hai asu khangdi adum tumina laisi asi haina lairami thong asi hangdoklo haidana nupa amagi yamna kiraba khonjel amada haiba horakpani madu singadu taruba matamda
matai manau anisi kibanasu yadre. Asomdana Seturam mahaksu imoinu du khoiramli. Adubu imoinu khoiramlabasu mahaki masasi ikida kire. Hayengdi imoinu numitni. Aduna laikagi latliba nungasi. Imoinugi murti masariba nungasi. Masiyaina haipe yengba matamda. Imoinugi mahaki iben imoinugi murti asi. Masigi saliba nungasi masekara phaktatlaba matamda. Aigi asigi lairiba murti asida thamlabadi mahi yangadoribani. Fare. Ibo imoinugi sakta masidi yengba matamda. Masasi. Pisum pina isuk sukpagum. Kari gumba kharadi uba phangida. Aina tawgadoriba tawriba thabak mayam asi yaningde haiduna utlibra. Fare. Ama boiro. Aidi mafam jaga asida laigi tingi thawasi tawdaba yadabani. Asi hairaga Seturam wakhaldasu khalli. Asumna Seturam khanba yaba khalaba matung mahaksu hayengi pungpham nungthalgi matam natragana numidang ahingi matamda laikai gi latliba imoinu asi masigi nung maset ama phaklaga mahaksu mayumda porage haibasi wakhalda duma khallabani. Asumna khana Seturam adumak tumthakre. Ngai haktang lairaba matungda Seturam mahaki thong asi kanagumba amana hangdoraktuna ke launa hekta hangdorakpani. Seturam karino haidana mamit ase khangpangpangi. Mamit to hek pangba matamda mahaki thong asida kanagumba amana hangdokpagumna makhol khara tarakpado mahaksu munna taroba matamda kanagumba miyoi ama sanglakpagumna makhol khara su tarakpani. Seturam adumna makhol khara su taduna laibaduda mahaki masasi kanagumba amadi mahaki yum asigi manungda mahaki masasi fuge saigi haidana sanglakpa mali haidana mahaksu yamna seksina lairami. Asumna Seturam lairingai matamda mahaki wakhal asi aigi yum asida kanagumba ama sanglaktuna yum asi pochai sing asi hurage haiduna tawribra. Asi haidana Seturam mahaki wakhal asi khanduna lairingai matamda masa mana ipha pharabi nupi ama makok mana isauk sauraga saisu suraga Seturamgi imungda sanglapani. Seturam madu uruba matamda saisu suraga sanglapa matamda mahak mayek singna khangli. Sanglaiba setai kanagumba matanate iben imoinu na haibasi mahak masana khangli. Asumna Seturamgi mahaki masasi iben imoinu na sanglaklaba matamaduda makhori saramasi mesilapani. Khangsang silak makhori saramasi petlaun hekta me khairakpa matamaduda Seturam mahaki masasi kibana su thak likli. Seturamna ai bukari asi haina lairingai matamda iben imoinugi mahaki saktam maduna Seturamgi mahaki mangak samado yamna kana mesilaklaga sun hairai. Hai nangna tawge khaliba thabang mayam singado afaba matanate ne hai nangbo karamba mino ha jaga sangsara sida ai latnaribasi aphanungai oige haidana latnaribani adubu nangi nasasidi ai sulatpa aduga phataba thabaksu tawba nangbo karamba maibano ha nangbo karamba maibano nangsi hatoaga phagadabani. Asi hairaga Seturam mahaki makhori saramado metpadi tokte. Asumna Seturam mahaki wakhalsi yamna kana mahaksu laiswan khara solaba matungda ngaihaktangi matungda swailaun hekta mangkhare. Seturam mikap thorakpani. Asumna mikap tholakpa matam aduda Seturam mahaki masasi humang anapi kangli. Seturamna hojikidudi kari mangno ha aidi on thono buki kreda. Hojiki mangadudi aidi tasingna hojikidu isadudi hojikidu tasing hek thoabadi aidi sasi yamna hainaroidrida. Asumna Seturam mahaki masasi wakhal jaja yamna khanduna lairingai matamda mahaki thong asi kanagumba mana kokok launa thilakle. Asumna thilaklabasu Seturam adum tumina tare. Asumna mathangi numitni imoinu numitni numidangki matam asida Seturam khulasigi latliba imoinugi nungasi masi hekta phaurage haidana makutta mahakna khusu khlai khara paiduna lakle. Seturam mahaksu makuta khara khusu khlai pairakpadusu mahakna nungodo phaurani haidana wakhal khara khanjaduna lakpani.
Asumna Seturamna wakhalda khana adum laijingai matamda Seturam mahaki wakhal asi masi kona thangda aranba oirakadori haibasi mahak masana khangjaba sanati. Asumna laijingai matam asida mahaksu mirak narak yenglaga nung maset ado phaklei. Asumna hek phappa matam aduda mahaksu prap laklaga mayumda prap sangsilei. Asumna matam asidagi hauraga khulaikai siawana mayam ama nangba horaklei. Mafam marang khangdana mising asi bom tuduna naba aduga pangsida siba masi khaktasu nati laikai lairiba mayam asi mi mayam sing asisu mafam marang khangdana pangnada naba horaklaba matamni. Laikai miyosing asi tamnaba khotpasu asuki matik yamna helaklei. Mangpham lairiba maike somdana amukke hena tamnai. Asuna nongmadi khulaikai miyosing asi wa khanaba yaba khanaraba matungda tauriba punamak sing asi amutangdi yengthoksi haidana Makui swatapa maiba mada yengba satli. Maiba roto na yenglaba matamda asumna hairai. Nakoigi khulla sida maiba ma leibra. Seturam koba maiba ma leibra. Seturam na khullai kai si mahakna upul saba makai nei khai kadori. Nakoi na khangdabagi wani. Khulla duda lakliba imoinu ibena si mahaki nung maset amasu mahakna phaktuna mahaki yumda pusingkhre. Masinasu khulla si awana nang bahorakpani. Salu, mahakna lai sanaringaida mahakna nakhoi mayam asi kharasu misingna singduna pharaga amungtang di wahang bahang tauraga khulaikai duda mahakna tauriba mayam singada amungtang hangsu. Asi haidana roto na hairakpa matam aduda prap lakli. Khulgi miyo singa amungtang di yengsi haidana makhoi su lona amuk yengge haidana taubani. Asuna numidanggi matam aduda makhoi mayam asi maiba Seturamgi konthongda sangduna lairi. Asumna lairingai matamda Seturam mahaki masasi lai khuramgi haidana prap tholakpani. Konthong hek yoba matamda mahaki masasi karigumba kharadi sahum phangi. Konthong asida kanagumba khara leibra. Asi haidana samamna duna lairingai matamda khulgi miyosing asi purap songsilaktuna mahaki masasi phare. Mahaki makhutta pairakpa mayam singadu sulaimaida loin hekta tare. Seturam adu mayam sangduna pharaga nahan makai nang na sanariba lila mayam ase karino. Nang narol sumu haidana mayam sangduna phuba matamda Seturam pakna haidokti. Imungda sanglaga yengba matamda mahakna imoinu lakliba jaga adomda yengluba matam haibadi khulaikai miyosing asina yengluba matamda nung maset adu phakdoktuna leirami. Mayam sangduna phuba chaiba tauri. Mahaki yumdagi saru polang kharasu phangli. Asumna phattaba thabak tauramba mayam sing asi khara thuna nang phanaba tawkadabani. Mafam jaga asida laigi tingi sanariba mayam asi nangna khara thuna phangadabani hairaga Seturam adu mayam sangduna phudana lai khuram halli. Asumna lai khuram hallaba matungda Seturam mahaki masasi phuba yaba phuraba matung khulla sidagi tanthokre. Aduga mahaki mayum asisu phul saba makai thogaiduna mai thakre. Masigi matungda khulaikai miyosing asi makhata na kesu thudokpa mate hek tawrakhidri. Phaktokiba nung adusu puraklaba matamda makhoisu cement tawraga muk nauna napsili. Asum tawdana khulasi kaigumba amate hek thokpa tawda misi mina thoklamba awana taramba mayam sing adusu karigumba amate hek takhidri. Seturam na tawramba mayam sing adusu roto na hairaklaba matamda loina khanglakpani. Wari asi matang asida losinjari. Wari asi nungaibirabadi like amadi subscribe share tawbiramo haiduna jari. Phare mayam adudi ngasigidi matang asida losinjarage. Mathangi warida mo hana thengnarasi.